Oke guys, sekarang kita lagi mencoba metal detector di hutan Cifor guys. Siapa tahu kita dapat Sipor tuh di mana, Pak? di SPJ Bogor. SBJ Bogor. Nah, Oke, itu. jadi di sini tuh historinya ada emas lebih dari 10 kilo pak. 10 kilo Siapa tahu kita kontainer menemukan, apa? kita bakal dapat. Wah, Iya. kita tes dulu ya pak. Pakai apa itu, Pak? Ini pakai metal detector pak. Oke. Nanti kalau mau linknya bisa beli di Kanyang Kuningnya. Iya. Ready, Pak? Oke. Oke. Oke guys, Oke, guys. di sini bunyinya kenceng banget guys. Kita coba cangkul guys. Matiin dulu, guys. Balikin. Dapat bonus dia, guys. Kok banyak komik sih guys? Banyak yang mabok. Serius sih. Komik bisa dipakai mabok kan ya? Iya katanya mah. Katanya. Tadi gue belum pernah coba. Belum pernah. Tapi kenceng. Serius. Cek, cek, cek. Wah, peti, guys. Pak. Ini om. Pak, udah ada yang error belum, Pak? Dari tadi sih bunyi cuma sampah kaleng semua guys. Itu ya? Makanya kita masuk lagi terus ke dalam hutan guys. Lihat Oke. pohon tumbang-tumbang ya guys. Tidak ada apa-apa guys. Tumbang-tumbang tuh bukan dari tali, Pak. Tambang guys. Oh, itu ya. Udah diganti apa ya? Bapak bercandanya garing banget sih, Pak. Bapak udah tua ya? Belum, masih muda. Kok bercandanya tahun 90-an sih, Pak? Itu zaman saya SD. Ini kita main kuda-kudaan guys. Ayo. Bapak kadang lucu ya, Pak. Cuma jeleknya hutan di Indonesia guys. Oke, guys. Di sini tuh banyak kondom bertebaran. Ini kan dipakai apa-apa guys. Tuh bekas-bekas itu kondom tuh. Iya, iya. Tidak Jijik mau ya, melihat guys? gue. Jijik ini bilang. Nggak tahu orang Indonesia tuh dikit-dikit tempat sepi mojok. Hei. Nggak bisa mojok di hotel gitu yang bro. Yoi. Mewah. Padahal ada yang murah ya? Iya. Oyo. Dapur 100 ribuan. Kenapa harus di-mention sih, Pak? Hah? Ya ngasih tahu siapa tahu kita dapat sebuah kemegahan dari Oyo dan. Tapi bukan pengalaman kan? Oh bukan pak. Bukan. Saya dari dulu nginepnya di hotel Bulgari pak. Oh, Bulgari itu hotel, Pak ya? Oh hotel. Alam Bukan Purwo. kue itu? Bukan. Oh. Paling paling parfum. Kirain kue, Pak. Sebenarnya di Bali itu ada hotel namanya Bulgari. Iya. Yang per malam itu ya 15 juta. Bapak sombong banget sih, Pak. Sayangnya waktu itu bukan saya. Cuma numpang nginep doang. Ih, naruh pantat ya. Apa numpang boker. Iya, iya. Nama numpang iler dikit. Nah, Nah guys, let's cekidot. Tunggu. Taruh perabot dulu, guys. sampah lagi guys. Jangan terlalu banyak sampah di Indonesia ini guys. Jangan terlalu berharap kepada Iya dikit-dikit kuku Bima, extra jos. Terus apa lagi tadi? komik gitu loh. alat-alat mabuk gitu, Pak. Alat-alat mabuk. Bapak tahu ingredient buat mabuk itu apa, Pak? Nggak tahu pak. Tuh guys, ini sampah semua ya guys. Oh my
my god. Gue takutnya kaleng lagi guys. Oke. Jong lagi. Jong. Kita baca lagi ya. Oke. Masih ada guys. Coba biar saya Pak. Coba ini Pak yang di scan Pak. Bener kan Pak? Ada apanya nih? Itu kayaknya ada aluminium foil ya Pak. Iya kan? Bener kan? Iya. Lantasan di sono guys segede apa? Bener kan? Hilang kan? Nah guys, buat youtuber Nih, lihat dulu alatnya nih. Alat. Kita pakai MD 1080. Oke. Nah, jadi kalau kita ke hutan nih kita bawa hagia lah ya. Namanya iya. hutan guys. Iya guys. Sampahnya cuma istilahnya. Anda kena prank sama Koko Bima guys di hutan guys. Aduh guys. Ini Oke. kita di hutan loh guys. Tapi masih ada yang buang sampah. Gimana kita nggak banyak? Tadinya mau buang diri guys. Oh iya. Iya. Ajan guys. Oke. Berhenti dulu ya. Dah. Oke.